Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke 11 dalam kuarter 3 2021. Begulai enggau aku, Felicia deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ke diiring Saudari Listian Willie. Udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha Saudari Marvalina. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Matthew dalam pelajar Sekolah Sabat. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya Muai Pemenchi ari Negara Pelarian Divisyen Amerika Utara. Uji perundingka asai idup umur tujuh taun dalam kampung. Baka ni asai nuan idup baka nya? Tu meh pengidup Jimmy Shwe ti datai ari menua Myanmar, siti menua di Asia Tenggara. Menua tu suba disebut Burma. Lebuh agi mit, Jimmy berasai pedis amai ati meda perintah ari pengalaman idup iya. Bisi sekali, iya tesat dalam kampung lalu nyangka diri deka mati. Iya lalu mutuska runding enti iya tau idup, iya deka masuk kumpulan orang ti ngelaban perintah laban deka malas dendam. Udah dua taun ti beserara, Jimmy bertemu enggau apai iya ba kem pelarian di menua Thailand. Apai iya enda setuju enggau perambu Jimmy ti madahka iya pengawa megai senjata baka nya nadai bisi pemanah. Apai iya ngasuh Jimmy nyadi pastor lalu ngajar pasal pengerindu Allah Taala lalu pasal pengadang ka idup ti meruan. Sigi enda mudah ungkup Jimmy muai pemedis ati enggau pemenchi iya ti udah dalam nya. Tang iya meda mua apai iya ti penuh damai sereta pengaga lebuh ti enggau sembiang ba Gereja Seventh-day Adventist ba kem pelarian nya. Iya macha pasal laya besai entara Sitan enggau Jesus dalam Bup Kudus. Dia, iya nemu penemu apai iya nya endang betul lalu mutus ati deka ngampunka orang ti udah ngaga penyalah ngagai iya. Jimmy nyadi pastor Gereja Seventh-day Adventist lalu ke lama udah nya pindah lalu diau di Amerika. Udah nya, iya ngasaika mayuh bala pelarian orang Adventist ti dikelala iya ba kem pelarian di Thailand suba udah diau nganchir ba sebelah menua Amerika Utara. Sida nguji deka ngiga Gereja Seventh-day Adventist. Tang enda chukup penemu ka meretika ke jaku orang putih ti dikena lebuh maya sembiang. Mayuh ari sida nya putus asa. Jimmy keran deka ngelawa serta meransang sida dalam pengarap. Iya bisi ati deka mantu sida numbuhka kumpulan sembiang nyembah Allah Taala di serega ngena jaku sida empu. Enggau bebendar besampi. Jimmy udah numbuhka tiga buah gereja. Ketegal gawa ngena ngidupka sida ke sebilik, iya nadai timpuh sereta duit ke chukup kena bejalai mantu lebih 2000 bala pelarian orang Karen Adventist ti ngachir sebelah menua iya. Tuhan nemu ati sereta utai ti dipeguna aku, pia ku Jimmy. Iya ke diatu nyadi pastor ba Konferen California sereta mega mangku pengawa nguruska pelarian ba Adventist Refugee and Immigrant Ministries di Divisyen Utara Amerika. Tuhan udah ngiring sepanjai jalai lalu Tuhan bisi perambu ke manah, pia ku Jimmy. Pemeri Sabat ke 13 taun 2011 suba udah nulung meri bantu ngena nyengkau bala pelarian di menua Amerika Utara. Duit nya mega mantu Jimmy ngabas bala pelarian ti ngachir sebelah menua Amerika enggau Kanada. Nulung sida nirika gereja ti ngena jaku bansa sida empu sereta kena nulung orang ti ngeliling sida. Ari pengawa Jimmy, bisi 55 buah gereja bansa Karen udah ditumbuhka dalam kendang sepuluh taun ke udah. Semua tu nyadi ketegal pemanah raban gereja ti meri pemeri sereta orang baka Jimmy ti ngelengka pemenchi dalam ati lalu nukar nya enggau pengampun sereta pengerindu. Kuarter tu, pemeri Sabat ke-13 kitai deka diguna sekali agi mantu pengawa Injil enggau orang pelarian ungkup Divisyen Amerika Utara. Terima kasih ba pemeri ti diberi kitai. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Selamat pagi sereta selamat betemu bala menyadi sereta mega selamat Hari Sabat. Aku datai baru enggau kitai dalam ringkas pelajar Sekula Sabat, Sabat ke 11 dalam kuarter tu ke betajuk Ingat ke Utai ke Lebih Lebih Agi. Sebedau kitai neruska pelajar kitai aram kitai besampi minta Tuhan merekat sereta ngiring kitai dalam pelajar kitai sekali tu. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih ke jaku nuan ke ka dipelajar kami dalam Sabat tu. Aku besampi minta nuan bisi enggau kami ngiring kami oleh Roh Tuchi nuan awak ka jaku nuan ke dipelajar kami lagi bisi reti lalu mai berekat ngagai semua kami. Berekat ke ke bisi meda enggau mending ke program tu. Semua sampi tu dipinta dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat enggau Pengelepas semua kami. Amen. Au tu pelajar lumur 11, kuarter ketiga dalam taun 2021 tu iya ke betajuk Ingat ke Utai ke Lebih Agi. Nyadi kitai nemu sekumbang dalam kuarter tu kitai belajar pasal belelak dalam Jesus. Tu meh siti pelajar ke beguna amai tauka disebut kitai praktikal dalam pengidup kitai. Nya alai aram kitai terus ngagai pelajar kitai ke Sabat tu. Ayat diingat kitai dalam 1 Korin bagi 10 ayat 6 ti madah munyi tu, Semua utai tu nyadi chunto ke kitai, ngambika kitai enda inginka utai ti jai baka sida. Tu jaku Rasul Paul ditulis ngagai orang Kristian di menua Korint ke ngenang pasal utai ke nyadi lama kelia kelebih agi dalam Sempengkat Lama. Cherita-cherita kelia ku iya madah nyadika chunto ke kitai. Ngambi kitai enda inginka utai ti jai baka sida. Nya alai iya nyadika chunto ngambi kitai enda ngereja utai ke jai baka sida lalu mega utai ke badas nya diperansang, kitai diperansang nitihka teladan ti badas kereja sida. Okay, nya alai tu ku reti bagi guna cherita ba Sempekat Lama ungkup kitai. Iya nyadika chunto ngambi kitai enda ngereja ti jai tang nyadika teladan ungkup kitai, iya ti manah nyadi teladan ungkup kitai ngambi kitai ngereja iya. Nyadi pelajar kitai Sabat tu dibagi ngagai lima bagi. Tang sebedau nya kitai ka nemu dulu tentang pengarang tauka penulis Bup Kudus Sempekat Baru. Terlebih agi Rasul Paul ke selalu mayuh amat nyebut cherita-cherita ba Sempekat Lama. Nyadi penulis tauka pengarang Bup Kudus Sempekat Baru nerangka cherita ti ba Sempekat Lama nya lambang tauka kelai pemendar roh. Reti tadi utai ke dalam Penyanggup Lama, cherita-cherita nya nyadika kelai nyadi kelambang ungkup kitai ke diau ba jeman ke diatu. Ambika chunto, Paul nerangka meraka Tasik Mirah ulih orang Israel kelia nya meh lambang baptisa ungkup kitai jeman diatu. Lalu John ti Maptisa nerangka jelu ti digenselan lebuh sida iya miring dalam pengawa miring ba Rumah Sembiang kelia ngelambangka Jesus aka nyadi Juruselamat kitai diatu. Nyadi dalam bup Hebrew, Hari Sabat lebuh penengkebang enggau pemenang ba Kanaan nya nerangka belelak ti ka diberi Tuhan ke nembiak Iya. Okay. Tuhan belelak udah Iya tembu ngaga dunya tu lebuh Hari Sabat. Pia mega nembiak Tuhan belelak lebuh sida Iya tama ngagai menua Kanaan kelia. Nyadi belelak nya ngelambang tauka nerangka kitai diatu ulih belelak dalam Tuhan. Okay. Nya alai kitai pulai ngagai bagi Tetiap bagi dalam pelajar kitai Sabat tu, keterubah iya kitai meda kelai baptisa. Okay. Dalam 1 Korin bagi 10 ayat 2, Paul nulis munyi tu, Lalu semua sida dibaptisa magang nyadi nembiak Moses dalam remang enggau dalam tasik nya. Munyi ku aku ripun tadi, Kelai tauka lambang nya meh chunto ti nulung kitai meretika utai bukai tauka penemu bukai. Mayuh amai kelai-kelai tauka chunto ti dikena nerangka pemansut orang Israel ari ulun di menua Ejip kelia. Nyadi kelai-kelai tu nulung kitai meretika pemendar roh. Okay, pemendar roh ungkup kitai jeman diatu. Nya alai dalam pelajar tu kitai deka meda chunto-chunto ke dikena Rasul Paul dalam tulis iya dalam bup kelebih agi bup Korin enggau bup Hebrew ti endur kitai belajar reti nya ungkup kitai ke diatu. Baka ambika chunto keterubah itu. Dalam Hebrew bagi 9:9, Paul madahka rumah sembayang ke endur sida iya begenselan kelia nya ngambarka tauka ngelambangka maya kitai diatu. Okay, so ngena chara tu kitai mereti ulih mereti ke utai ke pelajar kitai baka ke Sabat tu. Nya alai kitai ke berengkah. Utai ke nyadi kelia ti nyadi kelambang lalu reti iya ungkup kitai jam ke diatu. Baka Tasik Mirah. Orang Israel ninggalka ulun di Ejip lalu ngepunka pengidup ti baru di baruh remang. Okay. Nya utai ke nyadi sida. Sida meraka Tasik Mirah. Nyadi ungkup kitai diatu, reti iya tadi, baptisa kitai ngelaika pengujung kitai ke ulun dosa dalam pengidup ti lama lalu ngepunka pengidup ti baru dalam Kristus. Munyi ke dipadah dalam Roma bagi 6 ayat 4 enggau ayat 11. Okay. Udah nya, Allah Taala merika mana ngagai orang Israel jam kelia ungkup kitai diatu nya ngelambangka Jesus ti nyadi roti pengidup ti disebut dalam John bagi 6 ayat 48. Udah nya mega, Ai ti pansut ari batu. Jeman orang Israel ke pansut di menua puang lebuh sida pansut ari menua Ejip kelia, ngelambangka Jesus ti nyadi ai pengidup kitai diatu. Nyadai nya alai kitai ngaku Jesus nya meh ai pengidup munyi ke dipadah dalam John bagi 4 ayat 10. Nya alai ari tu tadi kitai nemu utai ke nyadi kelia ngelambang tauka bisi reti ke baru ungkup kitai ke diatu. Ari kitai ke mereti tu dia deh macha tauka belajar Bup Kudus tu nyadi idup bisi reti ba kitai ya. Laban iya bisi madahka tuju tauka kelai ungkup kitai ke diatu. Baka. Kitu tadi pasal baptisa. Lalu diatu kita ke ngenang kelai tauka lambang penyelamat. John bagi satu ayat 36 madah, Lalu lebuh iya ngemataka Jesus mansa, iya nya John ti maptisa, ngemataka Jesus mansa, iya lalu bejaku inggar enggau rasul ke nitihka iya. Ku iya madah, Peda seduai, nyin Anak Domba Allah Taala. Nyadi ditu John ti Maptisa nyemakaka Jesus nya Anak Domba Allah Taala. Jesus nya kelai tauka lambang Anak Domba Allah Taala. Dalam bup Lewi bagi empat ayat 32 ngagai 35, dia Allah Taala ari Moses madahka chara begenselan ngagai orang Israel kelia. Lalu chara sida utai ke digaga sida lebuh begenselan baka nya bisi reti tauka ngelambangka utai ke digaga Jesus nyelamat kitai diatu. Okey beketu gaya iya. Terubah iya, iya ti bepenyalah nya ngengkahka jari iya ba anak domba lalu ngaku semua penyalah iya. Nya utai ke digaga sida kelia. Nyadi ungkup kitai diatu, tu ngelambangka kitai nganggu ngaku dosa kitai ke Jesus. Ya. Nombor dua, udah sida ngengkahka jari sida iya ba uhh pala anak domba tadi, sida pi munuh jelu nya, ya, lalu tu ngelambangka kitai ngaku Jesus udah mati ungkup dosa kitai. Okey. Yang ketiga, darah domba yang tadi dikendaska oleh imam ba tanduk altar lalu yang ke bukai dibuai. Lalu nya ngelambangka darah Jesus ke udah siuh ungkup kitai datai seregang. Alright. Yang keempat, lemak jelu nya ditunu ba altar. Oh nya ungkup kitai ke diatu kitai nyerahka pengidup kitai ke Jesus ke nyadika Juruselamat kitai. Ya. Lalu yang kelima, imam ngaga genselan ke dosa ngari ke orang ke bedosa tadi ke mai domba sida ngagai rumah sembahyang. Lalu ungkup kitai nya meh nanda ke Jesus ngaga genselan ke dosa kitai. Nya alai ari tu kitai meda utai ke nyadi kelia ngelambang ke utai ke nyadi ba Jesus ari segi iya ke nyelamat kitai diatu. Ya. Ari nya tadi dia ari kitai mereti utai ke digaga kelia, utai ke dasuh Allah Taala ngaga nembiak iya kelia nya bisi reti ungkup kitai ke lebuh Jesus empu ke nyadika genselan. Okay, nya alai tu tentang kelai penyelamat tauka lambang penyelamat. Kitai ngagai bagi ti ketiga iya ke ngenang pasal tama ngagai belelak. Dalam Hebrew bagi empat ayat tiga madah munyi tu, Nya alai kitai ki arap tama ngagai endur Allah Taala belelak. Dalam Hebrew bagi tiga enggau empat, Paul nguna kelai ari Sempekat Lama ngenang pasal belelak. Iti sigi endang disebut kitai dalam pelajar kuota tu, belelak, rest. Allah Taala besemaya enggau orang Israel kelia iya nya sida deka belelak tauka tetemuka belelak enti sida udah bempuka tanah Kanaan. Tang, semina iya ti arap enggau liat ati aja tau tama ngagai belelak nya. Okay, dua iti utai ke dikumbai kitai syarat ditu. Nombor satu, arap. Nombor dua, liat ati tauka ati teliat. Dalam Hebrew bagi empat ayat dua, bisi madah munyi tu, Laban Berita Manah ti digaga kitai sebaka enggau Berita Manah ti digaga sida. Tang pesan ti digaga sida nadai pulai ke penguntung sida, laban sida enda nerima pesan nya ngena pengarap. Ha, tu masalah tauka penanggul orang Israel kelia. Mayuh sida enda tama ngagai menua Kanaan nitihka ayat tu, setegal sida enda nerima pesan nya ngena pengarap. Reti nya sida enda arap. Nya meh kebuah sida iya enda ulih tama ngagai belelak nya tauka ke disempamaka menua Kanaan. Ya. Nya alai pelajar ungkup kitai ditu bala menyadi iya nya beketu. Kitai mesti arap penuh tauka believe ku orang putih sereta pechaya, trust, ke semaya Kristus ngambika kitai ulih tama ngagai belelak nya. Peda kita dua iti. Arap penuh iya nya believe sereta pechaya, trust. Pengeliat ati nya meh kunchi dalam kitai tulih mai kitai besambung enggau Iya ninting hari. Dalam jaku orang putih, pengeliat ati tu dikumbai perseverance. Tu meh nitihka pelajar kitai tu kunchi ti beguna amat dalam kitai bejantil tauka besambung enggau Jesus setegal ke pengarap penuh sereta pechaya kitai. Nya alai tanya kitai munyi tu, dini endur kitai tetemuka semaya tu dah? Lalu baka ni kitai ulih arapka iya? Baka ni kitai liat ati? Saut iya bala menyadi, ari kitai ke macha jaku iya ulih pengarap. Laban dalam Hebrew bagi empat ayat 12 iya nyebut munyi tu, Laban jaku Allah Taala idup sereta bekuasa, tajam agi ari pedang bemata dua, ti ngerejang datai ke iya nyeraraka semengat ari roh, nyeraraka buku tulang ari untak tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Peda kita, kuasa jaku Allah Taala. Iya idup, Iya bekuasa, lalu Iya tajam ari pedang bemata dua. Nya meh ke patut di dibacha kitai, dipelajar kitai, ngambi kitai pengarap kitai nya tadi tau penuh tauka pechaya kitai ke Jesus ti nyadi Juruselamat kitai nya endang amat utai ke amat. Okey ditu kitai meda nama kebuah sida ke bukai ke enda ulih tama ngagai belelak nya. Masum Masmur bagi 95 ayat 11 madah, Aku ringat, ku Allah Taala, lalu besemaya ngena sumpah, Kita enda ulih tama ngagai menua ti alai Aku deka ngasuh kita belelak. Ha, nama kebuah sida enda ulih tama? Kitai. Nemu saut tu dalam bup Hebrew bagi empat ayat enam enggau tujuh. Endur Paul bisi nyebut tauka nyaut tanya nya tadi. Nya alai sekeda orang deka tama ngagai endur alai belelak belelak nya, lalu orang ke udah diajar pasal Berita Manah enda tama laban sida enda ngasi. Nya alai Allah Taala ngeletak siti agi hari ti dikumbai Iya Sehari Tu, ti disebut Iya lama udah bekau nya ngena David, munyi ti udah disebut tadi, Sehari tu, enti kita ninga nyawa Iya, anang ngasuh ati kita kih. Nya alai Paul ditu nyebut pasal orang Israel ti enda senurut tauka enda ngasi, nya ti nagang sida iya, ti ngasuh sida iya enda ulih tama ke dalam menua Kanaan. Enda senurut tauka enda ngasi. Lalu tu mega kelai sida iya nulak Jesus sebagai bangsa. Sebagai bangsa orang Israel, sida iya nulak Jesus. Nya meh kebuah. Sebagai bangsa mega, sida iya nadai agi nyadi orang tauka nembiak Allah Taala. Nya alai kitai meda kenyau ari Allah Taala ke ngaga dunya tu, Allah Taala udah mutuska runding deka meri sida nembiak Iya belalak. Tang enda semua sida nerima nerima nya. Semina iya ti arap sereta ngasi senurut aja tauka senurut aja nya orang ke ama mai nerima belelak ti ke ke disemayaka Allah Taala. Allah Taala mega besemaya deka meri belelak ke kitai. Kitai nerima belelak tu lebuh kitai nyerahka pengidup kitai penuh ke Kristus, udah nya baru pengidup kitai belubah-lubah bejantil enggau tuju tauka peneka Allah Taala ti meruan. Munyi ti padah dalam bup Isaiah bagi 30, Jeremiah 6 enggau Matthew bagi 11. Kitai nanya, Kati agi ulih kitai tama ngagai belelak tu? Puji Tuhan, saut iya, agi. Kitai agi ulih tama ngagai belelak tu, tang kitai patut segera ngaga pemutus runding nya. Lalu timpuh ti patut enda kitai ngaga nya tauka tama ngagai belelak tu iya nya sehari tu. Nya alai dalam ayat 6 enggau 7 madah nya alai Allah Taala ngeletakka siti agi hari ti dikumbai iya sehari tu. Enti kita ninga nyawa iya anang ngasuh ati kita kih. Reti nya menyadi anang betangguh. Anang rindang agi. Diatu meh kitai nerima Jesus lalu nyerahka pengidup kitai ngagai Iya. Laban, ku Iya madah, Sehari tu enti kita ninga nyawa Iya, anang ngasuh ati kita kih. Bagi kelima, belelak ke jemah ila. Hebrew bagi 4 ayat 9 madah, Nya alai, baka nembiak Allah Taala agi ulih belelak lebuh Hari Sabat. Ba Hebrew bagi 4 ayat 8, Paul bisi ngenang pasal Joshua munyi tu, Laban enti Joshua udah ngasuh sida belelak, Allah Taala tentu enda ibuh bejaku pasal hari bukai. Udah bekau nya. Kitai ingat udah pemati Moses, Joshua tu meh ti ngiring orang Israel amai-amai tama ngagai menua tauka nengeri Kanaan. Joshua ngiring orang Israel ngagai belelak lebuh sida tama ke menua Kanaan. Belelak tu mega disebut ba Masmur bagi 95 tadi, ya. Iya mega disebut Paul. Lalu dalam ayat 10 enggau 11, belelak ke jemah ila mega bisi kait enggau menua Kanaan di serega sereta enggau mega hari Sabat. Kitai ingat lebuh Allah Taala ngaga hari Sabat tauka ngetu lebuh hari Sabat, bisi tiga iti utai gaga Iya. Iya ngetu tauka iya diau tauka belelak ukai setegal ke lelak baka kitai ha tang setegal ke pengawa iya udah tembu. Udah nya nombor dua iya madah ba hari Sabat Tuhan merekat ke iya. Iya ketiga iya madah Allah Taala ngudus ke hari Sabat. Nyadi reti belelak tu nya meh belelak ke ngelambangka kitai tu belelak ba Tuhan jemah ila. Reti nya beketu, Di surga jemah ila bala menyadi bala kaban, dosa enda ulih negu kitai agi. Reti nya tadi kitai belelak ari dosa. Ah tu meh ke dilambangka ari Sabat ninting-ninting Sabat. Lebuh kitai belelak tauka ngetu ngereja pengawa kitai, nya mandang kitai ka belelak ari dosa jemah ila. Dosa enda ulih negu, enda ulih ngachau kitai di menua serega ila. Tu siti pemanah lambang tauka kelai ari Sabat. Ya. Bisi belelak ke jemah ila ke bisi kait enggau menua Kanaan enggau ari Sabat. Laban orang ke tama ngagai endur alai Allah Taala belelak mega ngetu ari pengawa sida. Baka Allah Taala ke ngetu ari pengawa Iya nya alai aram kitai enggau naka ulih tama ngagai endur alai belelak nya ngambika nadai siku kitai enda mujur baka sida ketegal enda ngasi. Nya alai belelak ke disebut ditu nerangka belelak ari Allah Taala ti ngetu ari pengawa Iya ba Sabat keterubah Iya lebuh Iya ngaga dunya tu kelia. Reti nya kitai ulih belelak ari pengawa kitai. Pengawa nama nya? Pengawa kitai ti nguji nyelamatka diri empu. ari kereja diri ti dikumbai orang salvation by works. Kitai patut ngetu ari nya lalu belelak ba pengawa Allah Taala aka nyelamat kitai. Arap penuh ke selamat ke udah digaga Allah Taala kitai nyelai nibuh kitai nyelamat ke diri empu. Laban kitai sigi enda ulih. Ah tu ku reti belelak tadi. Kitai belelak ari pengawa ari ngetu ari pengawa sida. Pengawa nama? Pengawa nyelamat ke diri empu. Dalam tulis Ellen G. White ba bup ke dikumbai Our High Calling, iya bisi nyebut munyi tu, Besedia ti pemadu manah ke penatai Jesus kedua kali endur kitai, iya nya tama ngagai nengeri Kanaan di serega ila, iya nya belelak ba pengarap penyelamat besai ti diberi Jesus lebuh iya datai keterubah iya ke dunya suba. Udah nya iya madah munyi tu, Nuan mesti nerima Jesus nyadika Juruselamat nuan. Tu meh chara iya mela menyadi. Kitai bulih belelak ke jemah ila ari kitai ke nerima Jesus nyadika Juruselamat kitai. Lalu Sabat ke diatu ke diintu kitai, endur kitai belelak nya ngelambang tauka ngelaika kitai ka belelak ari dosa belama-lama-lama iya ila di serega. Dosa enda ulih negu kitai agi. Dosa enda ulih ngachau kitai agi. Tu meh siti kelai ti pemadu manah ba aku tentang Hari Sabat. Kena ngujungka pelajar kitai pagi tu, aku ke macha tulis Ellen White mega dari ari siti bup ke dikumbai That I May Know Him. Laban manah amat jaku ditulis Ellen White ditu. Munyi tu ku iya, Kitai deka selamat belama-lama iya lebuh kitai tama nengah pintu ke dalam nengeri nya. Udah nya baru kitai andal. Laban udah diselamatka belama iya. Tang sebedau nya, kitai mesti nitihka ajar rasul ti ba Hebrew bagi empat ayat satu, ti madah munyi tu, Nya alai, seagi-agi semaya ke ngasuh kitai tama ngagai endur alai Allah Taala belelak nya agi meruan, kitai enda tau enda bejimat, ngambika nadai siku kitai ditemu enda patut tama ngagai endur nya. Ngembuanka penemu pasal menua Kanaan. Menyanyi lagu-lagu Kanaan. Andal laban sida deka tama ke dalam Kanaan nya enda mai sida nembiak Israel ke kebun anggur enggau kebun kana ti di menua ke disemaya nya. Sida semina ulih ngamaika tu ari sida ke ngempu menua nya. Ari ti manggaika pengarap sida ba Allah Taala, ari sida ti ngarapka semaya Iya ti bisi enggau sida Iya. Manah amat jaku tu. Kena ngelansa iya, jaku tu meransang nuan enggau aku manggaika pengarap lalu senurut ke jaku Allah Taala laban dua iti utai tu ti mai Orang Israel kelia tama ngagai menua Kanaan. Sida arap sereta senurut. Baka nya mega nuan enggau aku sehari tu. Enti kitai ke tama ngagai menua Kanaan serega, ti endur kitai ke belelak belama-lama iya, kitai mesti manggaika pengarap kitai penuh ba Jesus lalu senurut ke jaku Iya. Biar meh Tuhan merekatka semua kitai bala menyadi ti bisi ninga meda program tu awakka pengarap kitai dikeringka ulih Tuhan lalu kitai tebulihka belelak ke disebut dipelajar kitai dalam kuota tu. Nya aja terima kasih. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih ka jaku Nuan ke udah pelajar kami Sabat tu. Tulung kami Tuhan manggai ke pengarap kami, manggai ke pechaya kami penuh ba Jesus, siku-siku aja eh ke ulih nyelamat ka kami. Kami enda ulih nyelamat ke diri ari pengawa badas ke kereja kami. Semina kami ngarap ke Jesus, darah Iya ke udah siuh datai seregang, ke nyadika genselan memuai dosa kami. Nya lalu berekatka semua bala menyadi ke kami ti bisi ninga sereta mendingka program tu. Awakka pengarap kami ba Jesus makin tegap, kaul kami enggau Jesus makin semak ninting hari. Tu meh sampi sembahyang aku dipinta dalam nama Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ke dikenataika Pastor Delcon David, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau pepeluhan iya ke diiring Pastor Sabat Dusit. Arap kitai besampi. Allah Taala kami iya ke diau ba menua Kerajaan Surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke ngaga kami mensia ke nempa semua utai ke bisi ba semua dunya tu. Tuhan, baka pagi tu kami berbesai terima kasih laban Nuan udah nuangka berekat ke chukup manah ungkup kami baka ke pagi tu kami ulih datai nyembah Nuan Tuhan enggau ati ti penuh gaga enggau ati ti penuh pengerindu. Baka ke pagi tu Tuhan, kami ngemulaika semua persembahan enggau perpuluhan tu ba jari Nuan Tuhan. Awakka semua persembahan enggau perpuluhan tu nyadika berekat dikena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu Tuhan, sementara kami nganti penatai Jesus Kristus yang kedua kali. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah ninga sampi kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan kami. Amen. Shalom, selamat betemu baru kitai ba Sabat tu begulai enggau aku Pastor Delken David dalam bekunsika jaku Petara baka ke pagi tu. Topik kitai pagi tu inya senentang penanggul. Penanggul seruran datai ngagai pengidup semua kitai. Enda ngira sapa-sapa tang iya endang sigi mai empas ti besai dalam pengidup siku-siku kitai mensia di dunya tu. Ukai semina orang ke besai tuai aja, tang mega ngagai nembiak tauka nembiak ke agi ba sekula mega tau ditapi penusah mega. Utai ke ngasuh penanggul tu nyadi iya nya ketegal ekonomi, lenyau batang pengawa, lalu pia mega tentang pengerai, lalu pia mega tadi ari ruang bilik kitai, lalu pia mega ari penyarut. Kai ketegal penyarut. So, bekeni kitai ngasai ke tadi semua utai tu tadi uhh ulih diputar ke kitai. Okay, bekeni chara kitai tadi mutar ke semua penanggul tu nitih ke ajar dalam Bup Kudus. Ti kitai meh dalam penanggul pengidup kitai, mayuh amat utai ke datai ba kitai. Iya ke ngasuh kitai merinsa, ngasuh kitai tusah. Lebuh kitai betunga enggau penanggul tu, kitai raban mensia udah diajar enggau jaku tangkan ngambika enda mudah putus pengarap sereta anang mudah nyurutka diri tauka ngalahka diri. Petara endang deka meri jalai ngagai nembiak Iya ti ke abemai-amai deka ngelaban penusah penanggul tu. Utai ke patut ditanya kitai ba senentang utai ke baka tu iya nya bekeni jalai kitai tadi nyadi anembiak Petara lalu pia mega kena kitai ngulih ke jalai kena kitai tadi uhh ngelaban tauka suba mutar semua penanggul tu nitih ke jalai Petara. Nyadi ba Bup Kudus tu iya bisi meri saut ngagai kitai. Saut dalam Bup Kudus tu tadi kitai meda ke iya nya tadi iya nya siti aja iya nya Kitai macha sereta ngereja semua pengawa Iya. Nya pengawa Petara. Nyadi enti kitai beratika dalam pelajar kitai tu, Bup Kudus tadi bisi meri tangkan nuju kitai semua, anembiak raban Kristian kemaya hari, ngenyalaika gaya idup kitai ke diatu. Enti kitai nya tadi apa nama nya tadi numpu pengidup kitai nya tadi ngagai Bup Kudus, tu meh jalai dikena kitai mutarka penanggul ba pengidup kitai nitihka Bup Kudus ke ulih dititihka kitai. Okay. Laban kitai nemu siti ari jalai kitai dikena kitai ngemutarka semua penusah enggau penanggul kitai iya nya nengah Bup Kudus. Aram kitai beratika nama ti Kristus sebut dalam Bup Kudus tentang mutarka pasal penanggul dalam pengidup kitai mensia. Iya ti keterubah iya, kitai meda dalam buku Hebrew 10 ayat 25 madah kitai, Enda ngelengkaka pengawa begempuru baka sekeda orang tang meransang pangan diri lalu bebendar agi ngereja nya laban kita meda hari Tuhan nyau semak. Okay. Terubah iya, kitai dampih enggau Tuhan. Lebuh kitai betunga enggau penanggul ke besai, anang meh kitai ngenyauhka diri ari Tuhan tauka Petara. Makin kitai jauh ari Tuhan, semakin jauh ga kitai ari pelindung Iya, jaga ngemataka Iya. Okay. Lalu pia mega, kitai mega deka mudah betunga enggau penusah. Okay. Tiap kali kitai jauh ari Petara, semakin datai semak tauka agi penusah ngagai kitai. Taja pen pia, kitai mengkang dilindung Petara ba pengidup siku-siku kitai. Nyadi, ambika chunto, kitai meda, okay, Jop ke udah ngasaika penguji ke pemadu balat. Taja pen penanggul nya berat, tang Jop tu tadi tetap begantung idup enggau Petara tauka Tuhan. Ba pengujung iya, Tuhan tadi tetap mulaika pengidup iya sereta meri pengidup iya lebih manah agi enggau belipat ganda. Dia kitai beratika, laban Petara tu tadi Iya ti kasih, Iya ti meri penyinu ngagai kitai, Iya ti udah ngelindung kitai taja pen kitai enti ditusah enggau penanggul, tang Iya deka ngelindung kitai, deka meri pengidup kitai manah agi ari ke sebedau tu sereta belipat ganda. Lalu pengawa pekara ti kedua daripada kitai ditu iya nya ngeringka pengarap kitai siku-siku. Dalam buku Yosua 1:9 madah ngagai kitai, Kingatka jaku ku tu ti ngasuh nuan kering sereta berani. Anang takut tauka lemi semangat, laban Aku, Tuhan Allah Taala nuan, bisi enggau nuan di sebarang endur nuan bejalai. Tuhan deka selalu meri jalai Pansut ari penanggul dalam pengidup kitai ngagai anembiak iya ti ketalukka iya. Nengah nya mega kitai ulih okay, ngambi jalai dikena mutarka penanggul ke bisi ba pengidup kitai. Okay. Enti Tuhan udah bisi ba tisi kitai, so anang takut kitai nyingkang ngagai jalai ke patut ditengah kitai nengah Petara. Ambika chunto, kitai meda lebuh bangsa Israel nyingkang enggau pengarap nyemerai Sungai Jordan, enggau tama ngagai tanah ke udah disemayaka Petara ngagai sida iya. Dia kitai beratika pekara ti nyelai nyadi lebuh sida nyemeraika sungai nya, iya nya sungai nya tebelah dua. Semua utai ke nyadi enti ngagai orang Israel tu meh ketegal pengarap sida iya ba Petara. Enti nadai pengarap semua pengawa ajih tu enda nyadi. Okay. Tu meh iya nya nengah pengarap. Okay. Pengarap ti dikeringka sida iya, iya ke ditulung bantu Petara dalam pengidup sida iya. Lalu pia mega tadi nya, enggau tu, kitai raban Kristian patut nyingkang enggau penuh semangat agi sereta ngingatka bantu Petara tauka tulung Petara ngagai semua kitai. Anang takut. Laban keringka pengarap kitai ba Petara, Petara deka ngaga pengawa ke ajih ba setiap iku kitai ke pechayaka Iya. Iya ketiga, kitai meda iya nya beterima kasih, syukur enggau pengidup kitai ke diatu. Dalam buku Filipi 4 ayat 12 ngagai 13 tu ke madah, Aku nemu reti asai suntuk, lalu aku mega nemu reti asai mayuh utai. Dalam semua utai aku udah nemu chara ti beresia kena aku napi maya aku kenyang tauka lapar, Maya aku mayuh utai tauka suntuk, aku ulih ngereja semua utai ulih Iya ke meri aku pengering. Ingat, kitai besyukur, kitai beterima kasih kiya mega ke tadi enggau pengidup kitai ke diatu. Ketegal Tuhan ke nulung mantu kitai. Nama-nama penanggul ke datai ngagai pengidup kitai, kitai seruran napi semua penusah nya. Anang irau. Okay? Lalu pia mega tadi anang putus pengarap. Okay? Anang kitai putus pengarap. Agi bisi orang bukai ke bisi penanggul ke lebih besai agi ari kitai tu. Nya kebuah kitai. Selalu patut besyukur. Nama-nama penyadi ba kitai, kitai patut beterima kasih ngagai Petara laban udah meri kitai pengering ngelaban semua penanggul ti ditapi kitai ba pengidup kitai seninting hari. Lalu pia mega enti kitai beratika ditu, kitai mega tadi enda napi penusah tu kediri. Petara bisi enggau kitai. Iya seruran ba tisi kitai sereta ingat. Okay, sereta ngingatka kitai. Petara enda meri penguji ke lebih ari ti ditatka kitai siku-siku. Okay. Iya nemu naka ni iya ke ulih kitai. Naka nya meh iya ke diuji Petara. Iya enda ngelebih ari utai nya. Nya kebuah kitai patut besyukur terima kasih enggau Petara. Ketegal in jaga ngemata ke iya alu ngibun ngemata kitai enggau selamat. Okay. Alu iya ti keempat, kitai meda pekara tu iya nya bersampi. Okay, kitai bersampi. Bersampi munyi ke sebut dalam buku Filipi 4 ayat 6 madah kitai anang irau ka utai tang dalam semua utai bantai ke semua peminta kita ngagai Allah Taala ngena sampi. Sampi peminta enggau sampi terima kasih. Okay. Kitai ngasaika besampi tu siti ari chara dikena kitai ti ngelaban semua penanggul ke bisi dalam pengidup kitai nitihka dipadah dalam Bup Kudus. Lalu pia mega tadi sekeda orang enda beratka sampi tang lebuh bisi penanggul datai ba sida, iya deka ngiga bantu ari orang bukai tauka sereta ngenyenuhka diri empu aja, ngendiauka diri empu aja dikena ngelepaska penanggul laban runding sida iya Bisi penanggul tu tadi sida ngasaika pabila delak baka nya aja penanggul tu deka lenyau pia aja. Tang bisi sekeda orang tadi mikir utai nya baka nya. Okay. Lalu besampi tu amat beguna bagi anembiak raban Kristian sereta jalai dikena Petara berandau enggau kitai semua tauka semua utai ke ditengkebang kia ngelama tu. Tu meh chara kitai bekomunikasi. Tu dikumbai kitai komunikasi. Okay, dia nya lebuh kitai entara berandau enggau Petara melalui sampi. Nya meh utai ke patut dipeda siku-siku kitai. Laban sampi minta tulung jalai pansut ari penanggul balam pengidup kitai tadi, iya nya selain ari nya kitai minta doa tauka sampi ti damai okay ari Tuhan. Awakka kitai lantang dalam pengidup pikir runding kitai, awakka kitai sentiasa tadi bisi masa begulai enggau Petara lalu ngiga Petara nitihka peneka Iya. Nya alai kitai dalam pengidup kitai tadi mayuh utai ke dipeda kitai tang pagi tu ku kemai kitai berundingka semua pekara-pekara ti tu tadi. Okay nya alai kitai patut berunding ngaga siti pengawa. Okay pengawa tauka jalai dikena mutarka penanggul tu. Nya alai kitai beratika ditu iya nya ari kitai ke terus ngiga jalai dikena ngemansutka diri ari penanggul tu tadi, pertama tauka keterubah iya iya nya kitai tadi besampi. Iya ti kedua iya tadi kitai patut bisi ngembuan ati ti sabar. Iya ti ketiga nya kitai patut besyukur beterima kasih enggau Petara enggau pengidup kitai iya ke diatu laban Petara ke udah ngatur ngibun ngagang mata kitai ngelama tu. Lalu iya ti keempat nya kitai patut beserahka diri kitai ngagai Tuhan. Kitai beserah ngagai Tuhan awakka Tuhan ngatur semua utai ke deka kitai. Lalu pia mega tadi iya ti kelima iya nya perchaya ngagai Tuhan ti ngatur semua. Kitai enda irau laban semua utai ke digaga kitai tadi serah ngagai Petara awakka Petara tadi ngatur semua utai ke deka digaga kitai nitihka atur Tuhan. Okay. Nya alai tu meh jalai dikena patut kitai ngelupaka utai ke udah nyadi ba kitai lebih agi enti kitai enti ti deka mutarka semua penanggul iya ke bisi dalam pengidup siku-siku kitai mensia. Ingat, besampi, besabar, beterima kasih tauka syukur, beserah ngagai Tuhan lalu pechaya ngagai Tuhan tauka Petara ti ngatur semua pengidup kitai. Okay. Nya kebuah kitai baka ke pagi tu aku mai kitai sama-sama berunding dalam pengidup kitai ngambika kitai tadi sama begingatka dalam pengidup kitai nya dalam Masmur 9 ayat 9 bisi ngingatka kitai iya nya Tuhan nyadi kuta alai orang ngenduh lebuh sida kena perinsa, nyadi kuta alai sida diau lebuh maya tusah. Ingat meh nya, laban kitai tu ngasaika kitai tu bisi meruran seruran bisi penusah enggau penanggul ninting hari, tang kitai pechayaka Tuhan, kitai arapka Tuhan, nyadi Tuhan nya meh nyadika kuta kitai ke endur kitai ngengkahka semua penanggul enggau penusah kitai, lalu nya meh nyadika kuta kitai lebuh kitai ditinggang penusah. Nya alai baka ke pagi tu aku meri terima kasih ngagai semua kitai laban sama-sama udah belajarka jaku Petara, enti bisi penanggul dalam pikir runding ati kita, anang ngelak iya. Ingat. kitai patut besampi ngagai Petara, lalu pia mega tadi kitai patut nyerah diri empu ngagai Petara, besabar, beterima kasih, lalu pechaya ngagai Petara. Nya aja utai ke patut dikereja kitai lebuh kitai bisi penanggul dalam pengidup kitai. Arapka Tuhan merekat semua kitai. Shalom. O Tuhan beri berkat ka aku ngasuh atiku rindu asuh nya meruan ba aku ngambi gaga selalu. Tulung ajar kami Tuhan lagu-lagu ke baru. Kami ulih muji Nuan laban Nuan sayau selalu. Kami idup enggau lantang tegal Tuhan ka nyaga. Kami selamat ari Sitan Iya nyaga kami belama. Kami semua dalam dosa mega dalam bahaya. Tang Yesus nyadi penyaga selamat lama-lama iya. Aku endang amat berutang ba Yesus Juruselamat, laban pengasih Iya besai enda alah ku sukat. Iya enda leju meri ke aku semua berkat. Aku nyerah diri empu ke Yesus Juruselamat. Aram kitai besampi, aku ka besampi ka kitai. Allah Taala Apai Surga Tuhan terima kasih Allah pada bulan kami, kami kami bisi anti ke lantang lebuh kami ngereja pengawa nuan, awakka nuan ti meri pengidup kami ke lantang ngambi kami mega jauh ari semua penusah penguji, ngambi kami jauh ari Pengidup kami jalai ke mar ngambi kami lantang mendung guni awakka kami teri selamat nitihka nuan mega Tuhan lalu gerai nitihka nuan. Saup kami bisi penusah ke penanggul dalam pengidup kami awakka kami teri nitihka peneka nuan lalu nitihka jalai nuan mega Tuhan. Ampun dosa penyalah kami semua tu serah dalam Kristus ngelepas kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu. Enggau arapka kitai betemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.